La caza a rececho durante la berrea está profundamente condicionada por el tipo de terreno. En esta jornada nos movemos por la dehesa y el primer paso es desplazarnos en coche hacia las zonas donde los grandes venados tienen sus querencias. La guardería nos ha señalado los puntos donde han sido vistos o escuchados berreando. Una vez localizados los grupos de reses entre encinas y alcornoques, los prismáticos y objetivos de largo alcance se convierten en nuestros mejores aliados. El cazador busca un trofeo impresionante, mientras la finca se asegura de que se cace a un animal viejo en un delicado equilibrio de conservación y caza.